Il était une fois, sur une île lointaine entourée par les eaux turquoises de l'océan Indien, une tortue qui vivait paisiblement au bord de la mer. Chaque matin, elle sortait lentement de sa cachette pour admirer le lever du soleil, le sable chaud sous ses pattes, la brise salée, le chant des oiseaux, tout semblait parfait. Et pourtant, au fond d'elle, la tortue ressentait un manque. Elle regardait souvent le ciel, les yeux remplis d'envie, observant les aigles majestueux qui volaient librement au-dessus des montagnes. Elle se disait « Comme j'aimerais, moi aussi, pouvoir voler. Comme j'aimerais voir le monde d'en haut, toucher les nuages, sentir le vent me porter. » Mais chaque fois qu'elle baissait les yeux vers sa lourde carapace, elle soupirait. Elle se sentait prisonnière de son propre corps, condamnée à la lenteur. Pourtant, ce rêve de voler ne la quittait pas. Il la hantait jour et nuit. Un matin, alors que le ciel était d'un bleu éclatant, la tortue aperçut, au sommet d'un rocher, un grand aigle. Son plumage brillait sous la lumière du soleil, et son regard perçait l'horizon avec majesté. C'était le roi des cieux, celui que tous admiraient. Sans hésiter, la tortue s'approcha. Elle leva la tête et d'une voix hésitante lui dit « Ô grand aigle, toi qui voles si haut, enseigne-moi ton secret. Je veux, moi aussi, apprendre à voler. » L'aigle la regarda longuement, avec un mélange d'étonnement et de compassion. Puis il répondit doucement « Petite tortue, ton corps n'est pas fait pour le ciel. Tu es forte sur la terre, tu es à ton aise dans la mer. Mais là-haut, le vent est cruel, le froid mord et la chute est fatale. Si tu t'obstines à être autre que toi-même, tu risques de souffrir. » Mais la tortue ne voulut rien entendre. Elle répondit avec ferveur « Je suis prête à tout pour réaliser mon rêve. Aide-moi, s'il te plaît. » Touché par sa détermination, l'aigle finit par céder. « Très bien, dit-il, je t'emmènerai voir le ciel. Mais souviens-toi, petite tortue, ce n'est pas la hauteur qui fait la grandeur, c'est la sagesse de savoir rester à sa place. » La tortue hocha la tête, sans vraiment comprendre le sens de ces mots. Elle n'entendait qu'une chose, elle allait enfin voler. L'aigle déploya alors ses ailes immenses, saisit la tortue par sa carapace et s'envola. Le vent souffla fort, les nuages défilaient à toute allure, la mer, les montagnes, les forêts, tout semblait minuscule sous eux. La tortue sentit son cœur battre plus vite que jamais. Le vent fouettait son visage et elle s'émerveillait de la beauté du monde. Elle cria de joie « Je vole! Regarde-moi, je vole! Moi la tortue, je vole !» Jamais elle ne s'était sentie aussi libre, aussi vivante. Mais plus il montait, plus l'air devenait froid et rare. Le vent hurlait, la tortue commença à frissonner, sa respiration se fit plus courte. L'aigle cria au-dessus du vent « Accroche-toi ! Là-haut, tout n'est pas aussi simple qu'en bas. » Mais grisée par la hauteur, la tortue répondit « Encore plus haut, je veux toucher le soleil. » Alors l'aigle battit des ailes encore plus fort, montant toujours plus haut. Ils dépassèrent les nuages. La lumière du soleil était si forte qu'elle en devint aveuglante. Pendant un instant, la tortue crut toucher le paradis. Mais à cet instant précis, une bourrasque violente secoua l'aigle. Ses serres glissèrent sur la carapace mouillée et la tortue fut arrachée de son emprise. Un cri jaillit de sa gorge, un cri de peur, un cri de regret. Elle tomba. Le vent siffla à ses oreilles. Le sol se rapprochait à une vitesse effrayante. Elle ferma les yeux, priant pour que tout s'arrête. Le monde entier devint un tourbillon. Et dans ce tumulte, une pensée traversa son esprit. Pourquoi ai-je voulu être ce que je ne suis pas? Pourquoi ai-je rejeté ce que la nature m'a offert? Puis d'un coup, elle heurta violemment la surface de la mer. L'eau éclaboussa partout. Sa carapace, si lourde et si encombrante, amortit le choc. Elle coula lentement vers le fond, avant de remonter, haletante mais vivante. Elle resta là un moment, flottant sur les vagues, réalisant ce qui venait de se passer. Celle qu'elle avait toujours considérée comme un fardeau venait de lui sauver la vie. Sa carapace, son symbole de lenteur, était en réalité sa force, sa protection. L'aigle, tournoyant au-dessus d'elle, descendit lentement et se posa sur un rocher. Son regard était empli de tristesse et de sagesse. Il lui dit simplement « Tu vois, petite tortue, le ciel n'était pas fait pour toi, mais la mer t'a accueilli. Ta place était ici, pas là-haut. N'oublie jamais. Vouloir être quelqu'un d'autre peut te faire oublier ta propre valeur. » La tortue resta silencieuse. Elle regarda la mer, puis sa carapace, et sourit doucement. Elle avait enfin compris. Depuis ce jour, elle cessa d'envier les aigles. Elle marcha fièrement sur la terre, nagea avec grâce dans la mer et leva parfois les yeux vers le ciel, non plus avec envie, mais avec admiration. Elle savait maintenant que chaque être a sa mission, sa beauté, sa vérité. Et sur cette île lointaine, on raconte encore que les tortues descendent parfois sur la plage au lever du soleil, non pas pour rêver de voler, mais pour se souvenir qu'elles ont appris à être elles-mêmes. La vie nous pousse parfois à désirer ce que nous n'avons pas. Nous regardons ceux qui semblent plus libres, plus forts, plus heureux, et nous oublions que nous aussi, nous possédons quelque chose d'unique. Vouloir être autre, c'est parfois se perdre soi-même. La tortue a appris que sa lenteur n'était pas une faiblesse, mais une sagesse, et que la vraie liberté, ce n'est pas de voler dans le ciel,
mais de marcher en paix sur le chemin qui est le sien. Et toi, as-tu déjà voulu être quelqu'un d'autre? Peut-être qu'il est temps de te rappeler que ta plus grande force est déjà en toi?